Bom dia, bom dia, bom dia tudo alguém. Bom dia, gente. Nhos entra live. Nhos entra live. Nhos entra live, gents. Bom dia. Entra live. Convida o mundo. Bom dia, Europa. Bom dia, Europa. Bom dia, povo de Cabo Verde. Txoma minis. Txoma minis. Hoje tem um kuza importante pa men papia. Curto e direto. Txoma minis. Tum, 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 tum. Txoma minis! Txoma minis, gentis. Nu pô-l na 50, nu kumesa. Sa sedu palmanhan. Kenha ki ka odja live, ta odja manhan. Ô más tardi, ô di noti. Pamodi fuzu oráriu é diferenti. Xa-m ben fala ku nhos un kuza inpurtanti. E kanpanha di Kabu Verdi. Kabu Verdi ten kanpanha? Kel-li ki é pergunta. Kabu Verdi ten kanpanha autártika? Kabu Verdi ten kanpanha legislativa e agora go campanha presidencial. Gente, nu tem 3 época durante 5 anos de governação. Nu tem autarquia na campanha, nu tem legislativa na campanha e nu tem presidencial na kanpanha. Kel-li ki é kes momentu más sábi pa povu di Kabu Verdi, é ka pa pulítiku. Pamodi la ki pulítiku ta dizenbolsa dinheru, la ki pulítiku ta sai na rua pa bai pa povu, la ki pulítiku ta kumesa kunpra alma di algen. La ki kes txeu algen ki ta prostitui, ki ta bebe, ki ta droga, ki ta roba, ki é makiadu, ki ta salta, ki ta da kasu bodi, é la ki kes algen la ta dadu valor. É la ki rabidanti, pexera, kondutoris ta dadu tudu kuza. É la ki ken ki ka ten agua, ki ka ten kumida, ki ka ten kaza, ki ta mora na baraka, ki ta dadu saku simentu, pedra, verginha. I é la ki votu ta kunpradu votu. Xa-m splika nhos li. Kanpanha di Kabu Verdi é un enpreza di trabadju informal. Tudu algen ki sta na kanpanha akredita kuzê ki N sta fla nhos. Tudu algen ki sta na kanpanha, tudu ta pagadu diretu ô indiretamenti. É kel-li ki é kanpanha na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi, nhos intende? I u ki é inkrivel ki nu ta parse Dentu di Covid 19, kanpanha faze más susésu di ki tudu festival, di ki tudu fésta padroeira, di ki Natal, di ki fin d'anu, di ki tudu kuza. Nunka kabuverdianu, nen manifestason, nunka kabuverdianu sai na rua móda na épuka di kanpanha. Povu di Kabu Verdi, Kanpanha di Kabu Verdi. É disgrasia di nhos mundu, di nhos vida, di nhos familia, di, di nhos nau, di nos. Pamodi ora ki Covid subi, ora ki algen ki ta droga ta droga mas, algen ki ta bebe ta bebe mas, al mininas ta prostitui, es ta prostitui mas, pamodi é un jogu dimoniaku. Ka ten nada idukativu na kanpanha. É la ki ten pluison sonora, ki é un rabulisu ki bu ka pode kel. Pamodi Kabu Verdi é un país disorganizadu. Mas povu ta ben pa rua 3 bes pa rua, pa rua, ka pa festival. Povu ta ben pa rua pa ben anda rua di Praia, rua di Maio, rua di di Tarrafal, rua di São Domingos, rua di Fogo, di Brava, di Bovista, di Sal, di di Santo Antão, di kes tudu konselhu é na kanpanha ki es ta ben anda tudu kau. Duranti 5 anu povu ta sta prezu dentru di kaza. Kuzê ki povu ta faze? Ka ten trabadju. Kuzê ki nos imigranti go nu ta faze? Duranti kanpanha ningen ka ta pidiu dinheru. Duranti kanpanha asosiasons, tudu akritus, tudu asosiasons na Kabu Verdi Moku, ninhun asosiasons ka ta pidiu dinheru duranti kanpanhas. Kel 2 semana i tal ti di legislativa di vota, ningen na Kabu Verdi ka ta pidiu dinheru, pamodi es tene dinheru, banku, tudu juntu ku es la. Di kada un algen ki ta bisti kamizola, oferesedu dinheru. Ten algen ki dadu 5 kontu, ten algen ki dadu 4 kontu, ten algen ki ta pagadu pa dia 1000 skudu pa dia. Ora ki es djunta 5 fidju, 5 algen di un kaza ba kanpanha, es dadu kada elis 1000 skudu pa dia, es ten 5 kontu pa dia pa es anda na rua pa es pode tene kel kamizola pa pode faze rabulisu. Pamodi di obi plataforma, planu i prujetu di partidu pa autarkia o pa prizidensial o pa un kalker un kalker partidu pa pa futuru di Kabu Verdi, kela bu ka ta obi. Bu ta obi kotxi-po, ta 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 la, viva Ulis, ta ta ta, kela la via Jandira, ta ta ta, António Monteiro. Nada di prujetu povu ka sabe. Pur izénplu, bu ta pergunta un algen di Praia kuzê, kual é planu di PAICV i di MPD na sidadi da Praia ô kapital ô di UCID. Ningen ka ta konsigi fla-u kuzê ki es, kual é plataforma, kuzê ki es tene pa Praia. Nada. Agora nu odja li. Durante durante pandemia avion ka tinha. Na prinsípiu ki avion prendedu 2 avion, dispôs kel un otu avion ba buska kel otu 2 avion prendedu mas un avion. 3 avion fika prezu na na Flórida. Dentu di kel 3 avion ki fika prezu na Flórida, nhos odja kuzê ki kontise. Na kel 3 avion ki fika prezu na Flórida, dispôs 3 dia pa ileison pa bu ba vota, es ta manda un avion pa ba txiga Kabu Verdi na Praia, ki kel avion na un semana, 2 semana, 3, kuazi 3 semana atras, xinta na, na aeroportu, torna sai pa pa i Islândia lebal pa kel país, N skesi di nomi di país propi. I dja N skesi nomi di país, N ka sabe, N ka sabe Islândia, Islândia. Dispôs, kel avion dja ben 3 dia di votason. Pô, nhos é dodu, man. Cabo Verde, Cabo Verde é país mais doido do mundo. E alguém ta fala assim, agora. Go nu ta kala-s bokon. Abo bokon é pulítiku ki tene. Guvernu ta ka da-nu avion duranti un anu. Ha? Guvernu ka da-nu avion kuazi un anu. Nau, dja ten un anu. Sen faze un anu ki avion prendedu. Ó, dja ten un anu. Agora, era 3 avion. Bu dadu un avion pa ba xinta 3 dia pa ileison. Ha? Nha jenti, Kabu Verdi, Kabu Verdi époka di kanpanha, ami N ta txaba ki kabuverdianu ka sabe, inda ka konxe kabuverdianu. Kabuverdianu konxe sô fésta. Mininus violadu, ningen ka ta sai na rua. Algen tradu órgãus, ningen ka ta sai na rua. Tráfiku di kriansa, ningen ka ta sai na rua. Dispôs, i i kriansas dizaparese, ningen ka ta sai na rua. Dispôs, al tudu kes prubléma ki ta ten déntu di Kabu Verdi, del pulísia ki mata pulísia, fazedu manifestason, ningen ka brasa. Amadeu Oliveira na tribunal, ningen ka sai na rua. Tudu kuza ki ta kontise déntu di Kabu Verdi, ningen ka ta sai na rua. Ma pa kanpanha, tudu sta priparadu pa sai. Pamodi? Pamodi 1000 eskudu, pamodi 2 kontu, so épuka di kanpanha. Agora, nu pensa kuze, si anos imigranti, nu kre faze un kanpanha na Kabu Verdi, nu djunta, ali, imigranti, si nu kre faze un, un, un manifestason na Kabu Verdi, midjor kuze ki pa faze si, é pa nu faze mo ta fazedu na kanpanha. Povu pa sai da rua, é so pa pagadu, nton nu ta paga. Nu ta djunta un 1000 kontu, nu ta da kada un algen 1000 skudu. Nton nu ten 1000 algen na rua. 1000 kontu é 10 mil dóla. É úniku manera ki é pa poi algen na rua, é pa nu faze o mesma coisa ki polítiku sa ta faze. Nu ta kopia ku es. Mas só ki ta fika mal, purka abo ka pode ba poi un algen na rua si e ka ten kel spiritu, si e ka ten kel amor pa se povu. Pamodi kanpanha é ka amor a povu, kanpanha é amor a mil eskudu, a dos kontu, a múzika na rua. Ker dizer, povu ka ten nada di faze. Modi ki é bo duranti, nhos odja li, modi ki é bo duranti 5 anu bu ka ta odja nen ministru, nen diputadu, nen nen primeru-ministru, nen diligadus, nen ningen. Na épuka di kanpanha bu ta odja-s na tudu kutelu, bu ta odja-s na tudu borransera. Djuntu ku bo ta kume pastel, ta kume i pastel, ta ta bebe kanjila, ta kume toresma, ta kume pé di porku. Kabu Verdi é un txokota. É kel-la ki diáspora 2016 sa ben labanta. 2016, akredita povu di Kabu Verdi, akredita povu di Kabu Verdi, 2016 diáspora ta toma 6 diputadu di diáspora. Kel-li ki é maior vitória pa diáspora. Nu ten ki toma kes 2 diputadu na Europa i kes 2 diputadu na Amérika i kes 2 diputadu na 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 Áfrika. Kel 6 diputadu ki nu ta toma, dispôs nu ta toma un 4 ô 5 ô 6 diputadus na Kabu Verdi. Kel-la ki é sértu. Agora, pa ganha Kabu Verdi é prisizu di más luta. Pamodi ora ku bu poi 20 diputadu, ah, ora ku poi, bu toma 10 na Kabu Verdi, bu toma 6 na Liá, bu tene 16 diputadu dentu parlamentu, PSB ku MPD ta kai. Es ta reduzi. O CID ten ki omenta 2 diputadu, PP ten ki poi 2 diputadu li dentu, PTS ten ki poi 1 o 2. La ki Kabu Verdi ta kumesa labanta. Purki i kanpanha, N sta xintadu ta spera kanpanha di prizidensial. Kle di Kabu Verdi ka ten puder pa nada. N sa ta fala keli spesifikamenti pa kle. Kle. fazeba un reportajen na tilivizon ki primeru é na autarkia ki ne ka ta sirvi, lei ka ta funsiona na Kabu Verdi, tribunais ka ta funsiona na Kabu Verdi, Presidenti da Repúblika ka ta fiskaliza, ka ta proteje povu, governus, governantis ki ta disgrasia povu. Nhos odja ki ne fla na autarkia ke na kada kanpanha, na kada grupu pa sai pa kanpanha tinha ki ser na minimu, na másimu 10 algen. Ka pode tinha más algen, ta fazedu di porta a porta. Nhos odja Kabu Verdi na autarkia mo ki fazedu? Tudu algen sai na rua, Covid subi un kuzinha. Vasina tanbe, investidu 5 milhons di di dóla i dadu di grasa, é dinheru di povu. E dadu pa Kabu Verdi, dá pa, pa, pa vasina povu. Abo pulítiku na autarkia poi algen na rua moda bitxu na txada. Dispos, ben fazedu análise. Nhos oi mo ki Kabu Verdi é dizorganizadu. Ki ne tribunal, Presidenti da Repúblika, Primeiro Ministru, tudu algen ben rekonhese erru. Nau, kanpanha foi feitu, nu ka kunpri lei internasional di Covid 19. Di Covid 19. Ningen, ningen, nhos obi li, tudu instituison, tilivizon, jornal, tudu algen konsienti fla ki es ka sigi regra pamodi primeira vez es ka tive speriensia. Ben legislativa ki ne ba papia, nós não vamos cometer os mesmos erros, temos que fazer a fiscalização e obrigar os partidos políticos. Nós temos que obrigar os partidos políticos a, a respeitarem as leis impostas pela CNE. Esse papel é um monte de coisa. Por causa de Covid-19, distanciamento, o tal, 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 e não vamos, não vamos aceitar, nós vamos e, tomar medidas, vamos fazer isso em pleno legislativa ser pior, legislativa ser pior de que pior de que autarquia. Cabo Verde si é aquele que é desenvolvimento de um povo. Agora não imagina, Cabo Verde na autarquia comete erro reconhecido internacionalmente, pamodi sei na comunicação social, tudo alguém reconhece. Pamodi es, es infringe lei, que é lei internacional de Covid-19. Bu ka pode poi mundo junto de companheiro. Na legislativa se faze pior. Ulisses, Janira, tudo que esse partido político. Tudo não, que esse pequeno PP, PTS, não é mano de uma hora sem máscara, tá para picar alguém. Quer dizer, na Cabo Verde, pessoas de Cabo Verde, que esse dirigente de Cabo Verde, esse é maior irresponsáveis de Cabo Verde. É mora em pleno Covid-19 e arcebispo Dom Arlindo tá põe milhares de alguém na rua, tá anda na rua, na São Domingos, na Tarrafal, na Somada. Quer dizer, essa coisa ali é brincadeira que está nele. Essa vacina que vem dar é uma brincadeira. Botou aumenta a Covid para poder pôr alguém comer para tomar vacina. Cabo Verde também se dá vacina. Para onde? A bom modo que bota põe na legislativa que ia fazer, ia para piada, ia para tribunal, ia para televisão, de analisado, analista, de que televisão, jornal, rádio, e que né, tudo alguém de papi, tudo alguém só consciente, tudo alguém te pede. Primeiro coisa que o primeiro dia de campanha, botou já mais de 5 mil alguém na rua, tá na rua, musical, cabo que incrível, é que não um conselho, é na tudo conselho de Cabo Verde, não um, dois semanas, tudo Cabo Verde, tudo alguém sai de ser braco. De quem é que anda na carinho de roda, sai na campanha, mas pagado para estar lá. Mulher bédia, que que tem trabalho, que tem reforma. Bom, bédia que trabalha, bédia que tem reforma. Que te luta, também de ser canja, ser pastel, ser escusas, para morrer. Ele que tem trabalho, tem que sobreviver. É tá sair na rua, na campanha, trabalho, e com meninos na mão. Ago nu odja di bo. Abo li na Merka, ora ki kel kuza di skola li, tudu mininu sa ta instruídu di mininu modi ki debe sta di li pa futuru, pa iduka. Bo gosi li é inpusível bu sai sen maskra. Gosi li é inpusível bu abrasa algen. Gosi li mininu ki bu ka konxe ka ta xau txiga pertu del nen antis konta más gosi. Dentu di skola es ten várias regras ki dja torna un normalidadi, un idukason. Bu ta kaba ta torna-l un ábitu, é un kustumu. Na Kabu Verdi, propriamenti pulítikus ki ta kebra leis internasionais. I tudu algen ta poi fotu di Janira ku Ulisses i ku António Monteiro, kes partidu más grandi, tá? Ta poi kes, kes partidu más grandi. Nhos ta odja algen ta mata nhos povu i nhos ta poi asasinus na nhos perfil. Nhos ta poi kes mercenárius terroristas na nhos perfil. Ami N ka ta ntende nhos. Ami N ka ta ntende pa N odja un algen ta poi milharis di algen na rua, na tudu Kabu Verdi, na tudu konselhu, ka na Praia nau, na tudu konselhu. Bu ta odja inda ses fotu ta dadu, ta louvadu i ta glorifikadu. Kel-li é puder dimoníaku. Kel-li é ka di Deus. I pulítikus di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, Janira Offer Lamada i António Monteiro, kes partidu ki sta ku parlamentu, ku reprezentantis na parlamentu, anhos é ka reprezentanti di povu, pamodi si anhos éra reprezentanti di povu, nhos ta kunpriba lei, nhos ka ta fazeba glumerason di povu di Kabu Verdi. É gravíssimo. E o Presidente da República, Tribunal Constitucional, Tribunal e Supremo Tribunal de Justiça, Tribunal Relativo, Tribunal de Comarca, CNE, CRES, tudo associação igreja ka ta papia sobre esse problema. É grave. I nos ki sta na diáspora, xa mostra nhos ken é imigranti. Nhos odja ki imigranti ka ta djunta nes dodis. Nos ki sta na Brockton, na, na, na New Bedford, na Rhode Island, na, Bo na Boston, na Dorchester, na Roxbury, na Florida, na New York, na New Jersey, na Amherst, na, na Connecticut, na, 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 na Miami, na, na undi ki sta. Bu ta tudu algen ta xinta na Facebook ta faze se kanpanha através di Facebook. Mo N odja i Nandinha Andrade ta papia pa mudjeris kabuverdiana, nu nu faze live. Na Kabu Verdi ka fazedu live. Na Kabu Verdi ka fazedu dibati. Dibati, imajina kel últimu dibati. Pur isu ki povu di Kabu Verdi é un povu atrazadu. Abo, Nu imajina li, fazedu primeru dibati di partidu más grandi, partidu más pikinoti ka pode faze dibati. PTS, psd ka pode ba dibati pamodi es é un partidu pikinoti, ka dexadu. Cláudio podu pa rua di parlamentu pamodi jornalista ki ta faze regra. Jornalistas di Kabu Verdi Anhos é un vergonha. Aí Valdemar ki faze regra ku kel otu kuza si di melu. Agora um país jornalista ki ta ba faze um regra di tilivizon. Não, dentro agora, se sta dentro di estúdio, bu ta fla cada um di nhos, nhos tem 5 minuto. É ka bo ki ta ba autoriza ki partidu ki ta ba debate. Pamodi kela dja pasau kapasidadi. É imposível, nos povu é tantu atrasadu. Polítikus di Kabu Verdi é asasinu di povu. Es, es ka dexa PTS, es ka dexa PSD partisipa na primeru dibati. Es faze primeru dibati. Es é tudu ao kontráriu mundu. Na Amérika, óras ki ta fazedu kes dibati internu, dipôs ta fazedu kes dibati rijional, dipôs ta ba ta bai. Tudu ti na fin ta ba ta koredu ku algen, ta ba ta votadu, ta ta votadu, ta ba ta bai, ti ta ben fika kes dos algen ki sa ta konkore pa prizidenti di repúblika. Ha? Nhos sa ta obi? Kes dos algen ki sa ta konkore pa prizidenti di repúblika. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise li. Kuzê ki ta kontise? Na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, es poi primeru dibati ki es dibia poba tudu. partidu pulítiku djuntu. Pamodi es dispreza Rumeu di Lourdes, es dispreza Rui Alen, i kel Rui Alen, kel, kel se filhu, mo ki txoma, Rui Alen san ki txoma, i es dispreza Cláudio. Diskriminason na partidu pulítiku. Pamodi kuzê ki António Monteiro ten ki Cláudio ka ten? Kuzê ki Janira ten ki Cláudio ka ten? Kuzê ki, ki, ki Ulisses ten ki Cláudio ka ten? Kuzê ki kes algen la ten ki es tudu es é, é sta na lista di diputadu di nason? Ka pode ten un diputadu ku un regalia i kel otu diputadu sen regalia. Nhos, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos. Abo bu ka pode ten un diputadu, just let me see, bu ka pode ten un diputadu ku regalia, kel otu sen, kel otu sen regalia. Pa tilivizon, kuzê ki é tilivizon di Kabu Verdi? Xa-m abri kel-li, pamodi N oia pamodi N ta transpira gosi li. Kuzê ki é tilivizon di Kabu Verdi? Gentis, pur isu ki ami N ta fla nhos, N ta faze live idukativu. Kel lives li ki N ta faze é pa kada un di nhos ta pagaba mi. Mas ami N ka ta fla pa nhos paga-m nau. Pagamentu ki N ta fla nhos é pa nhos abri otu povu menti. É pa nhos konpartilha. So kel-li ki é pagamentu. Kada un di nhos ki sta li na live, úniku koza ki N ta pidi nhos, nhos konpartilha pa otu algen liberta. Pamodi mi N ka meste dinheru. Ami dja N fla nhos, mi N ka meste nada di di bo. Ami N meste bu amor. Dinheru ta ben, ta bai. É pur isu ki nos pulítiku ka ten amor pa nhos, pamodi es é dinheru ki es kre. Kuzê ki es faze? I, i di Melu, i, i, i di Melu, kel un kuza si di Melu, i kel i jornalista, dos jornalista di Melu i kel otu ki é mos, mo ki txoma? Kel gaju, N skese se nomi propi. i ki ta sta na TCV, dja N skese se nomi. Kuzê ki el ta faze? A es ki ta disidi ki partidu ki ta ba dibati. Kabu Verdi, ami N ta dimira go non di juiz. Kabu Verdi ka ten lei. Abo, Konstituison kabuverdiana ten regras. Partidus pulítikus son todos iguais, ten, gozam do mesmu direitus, do mesmu puderes. Desdi ki bu sta na períodus eleitorais, kadernu di CNE, ki é di eleitoral e dispôs os deputados, não há deputado, ora ki bu elejedu pa deputado, ka ten un deputado ku un imunidade, kel otu ku menos imunidade, tudu deputado ten ki sta no mesmu nível. É Estado di Cabo Verde, é, é deputado da nação. Não existe um deputado pequeno e um deputado grande. É deputado da nação cabo-verdiana, é Constituição. Então, es ta infringe Constituição ti na televisão. Es kodje ses partido, es poi PICV, MPD, o CID, PP. PTS e PSD fika di fora na primeiro. Kel é primeiro erro. Dispos, abo na fim di, di, di mandato durante Ulisses Correia Silva, kel é governo di Cabo Verde. Nhos obi kuzê ki Ulisses faze. Ulisses Correia Silva prepara, si bu perde, bu ta ba para. Ulisses ta perde propi. Ele bu ta ba para hospício espiritual. Pamodi bu ka ta ba kel trindadi nau, é spiritual, bu ka ta deta en pas, bu ta bu kapas ti di un divórsia, bu ta perde prazer pa seksu, bu ta perde esensia di amor, pamodi dja bu fonti ka ten más nada, nen agu salgadu. Pamodi é guvernu ki faze tudu es kuza li ki ka ovi dibati parlamentar di tudu partidu, pamodi el ki é guvernu. El ki ta governa, el ki é ministru Abraão Vicente, ki é ministru di ministru di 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 komunikason sosial. El ki é responsável di komunikason sosial. El ki instrui di pu, pu jornalista pa ka dexa nen Cláudio e nen Rui Alen, ki é di PT, P, PSD, partisipa na primeira primeiro dibate. Es faze un dibate di partidu grandi, di papá, kaba es faze dibate di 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 fidju ke bai Amandio, Amandio partisipa na tudu dos pamodi Amandio é umildi, Amandio Amandio é un algen umildi. António Monteiro ka ba partisipa pamodi ten diputadu dentu parlamentu. Gentis, nhos obi el, Janira Janira Ofel Amada e Ulisses Correia Silva, António Monteiro são discriminador de políticos de Cabo Verde. Eu sabe porquê? Porque naquele debate, Pon tene otu vídiu ta ben sai ki N ka sa ta faze li si mi, pamodi vídiu ki ten más studu ten ki ten imajen. António Monteiro, Janir Rafael Amado, Ulisses Correia Silva, kes 3 prizidentis di partidus li ki ka partisipa na kel sugundu dibati pamodi kel sugundu dibati bai so Amândio, Amândio ta sta na tudu dos, Amândio, Amândio, parabéns, parabéns, bu ka ten kondisons en termus finanseru ma parabéns porque pelu menus bu ten kel amor ki é un amor kabuverdianu. Kuzê ki ta kontise? Nhos odja li, Janira, Ulisses, António Monteiro ka parse. Agora kuzê ki é António Monteiro? Kuzê ki é Janira? Kuzê ki é Ulisses? Es es sta la pamodi povu ileje, povu vota, es podu la. Es é ka más di ki kel-la. Si es kai, es ta ba pa ses kaza. Es é ka nada. Es é sima Cláudio, es é sima Rui Além, es é sima Amândio, es é sima nkarker un di kes diputadu. Fazedu regras ka pode partisipa. Ok, muitu bon. Fazedu primeru dibati, so tubaron, so aldrabons, so algen ki di partidu ki tene Kabu Verdi ku 3.2 bilhon di dóla ki staba ta papia. Amândio, koitadu. Amândio, P, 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 i mon ta fla nhos i xanta, xanta kel kuza li propi pamodi e ta, e ta toma-m, e ta da-m, dja da-m kalor. Kuzas di Kabu Verdi ta da-u kalor. Dja N abri janela, tenpu sta sen txuba, tenpu sta sen sol, ta da-m kalor. Dja N para karu. Nhos odja li. I nu ten Janira, Ulisses i Aman i António Monteiro. Kes 3 li ta usufrui di kel dinheru di orsamentu di Stadu. Amândio ka ta usufrui, i, i Cláudio ka ta usufrui, i nen i, i Rui Além, ki é i di PSD, ka ta usufrui. Kes 3 li ki ta aumenta dívida di Kabu Verdi, es ki ba papia na parlamentu, na, na, na dibati, ki tudu algen ta fla, Ulisses foi dirotadu, Janira ki ganha, kel otu foi kel otu ki ganha, kel otu kili, kel kili. Mas no, anos é doidu. Pamodi Kabu Verdi ten diskriminason ti na diputadu, konta más go na bo ke koitadu. Si abo diputadu, bu ta diskriminadu. Ki fari go. Eli, nhos imajina, diputadu ki é pa ba parlamentu ta diskriminadu ki fari go bo ki ka ten trabadju, bo ki é unha largu, bo ki ka ten nada. Kel é un pontu. Dispos fazedu kel primeru debati, PICV, mpd, UCID, PP. Pamodi ki kantu es ka dexa Cláudio i nen PT i psd ka entra? Ami komu un Janira, ami komu Janira, ami komu António Monteiro, ami komu Amândio tanbê, na kel pontu la, N ta flaba, não, mi N ka sa partisipa porque nós somos candidatos da lista para os deputados de Cabo Verde. Nós tudo ta goza do mesmo direito. Cláudio é pa diputadu di PTS, kel otu é pa diputadu di, di PSD. Nton, es, es ten ki sta li tanbe djuntu ku nos, é kolega di nos, é tripulanti di Cabo Verde pa listas di diputadu da nason kabuverdiana. Es es ka difende, es es separa-s. Ten un rasismu, ten, é ka rasismu, kel é ka rasismu, e, e kel é un kuza ki N ka sabe nem modi ki ta fladu, pamodi pretu kontra pretu, pretu kontra pretu. Dispos, na, es ta poi tudu, ta fazedu kanpanha, PS, P, PP ka ten dinheru, e ka pode poi algen na rua. P, e, P, PTS tanbe kebradu, ka tene kondisons, e ka ta pode poi algen na rua. Kel otu PSD, João Alen, kel é tanbe un kebradu, es ka tene dinheru. PAICV, MPD e o CID ki ta poi algen na rua. Kes 3 partidu ki kore ku partidus pikinoti pa ka partisipa na dibati, es ki ta ben traze propagason di vírus Covid-19. Es ki é responsável di propagason di duensa, es ki é responsável di más prostituison, di más alkulismu, di más droga, di más asaltu, di más dizórden, di más, di más tudu. Ta parse na tilivizon, jornal, na, na tudu kuza. Agora nu odja li, na fin di kanpanha, na fin di kanpanha, ta fazedu dibati duranti 30 anu, fazedu primeira legislativa, segunda legislativa, terceira legislativa, quarta legislativa, quinta legislativa, sexta legislativa, sa ta ben da kel otu li, kel legislativa ki sa ta ben fazedu li, ki ta faze sexta. Xa-m odja, dja nu ten 6, sa ta ben faze 7. Na kel últimu li, pamodi es guvernu di Ulisses Correia Silva, es guvernu li é un guvernu dimoniaku, purki Ulisses Correia Silva suspende. Dibati ileitorais ki é últimu dibati ki é pa povu ba fika sklaresidu kual é plataforma, kual é planu, kual é prujetu, kuze ki kada un partidu ten pa da Kabu Verdi. Nha jenti, nhos obi kel kuza li, pamodi kel kuza li ten puder. Spera di N abri pamodi sa ta kre brufa. Nhos obi kel-li pamodi kel-li ten puder. Nhos obi li. Abo, debate, última debate na Mérka é momentu ki tudu amerikanu ta ba xinta kes ki sta na dúvida i kes ki tene serteza na kal es ta vota pa ba solidifika se serteza i kes ki sta na dúvida pa ba odja la na kal des ki ta disidi pa la vota nel, ki é últimu dibati. É moda bu juga un jogu di futebol 90 da inpati, ba prolongamentu da inpati, bu ten ki ba penalti. Penalti ta disidi. Un ten ki ganha. Na penalti ka ten inpati. Es ta marka penalti ti ti diziguala. Última debate ka foi fetu pamodi kne fla ki aes é ka responsável. Xa-m poi ar kondisionadu pamodi kel-li é pa N poi ar kondisionadu propi. Nhos diskulpa-m, non deu. Xa-m poi ar kondisionadu pamodi kel-li dja baza-m sor txuba sa ta baza. N ta fika fresku gosi li dentu di kalor. Primeru bes ki N sa poi ar kondisionadu es bes li. Baza, xobra. Xa-m subi son, nhos diskulpa-m. Nhos obi kne kne papia na tilivizon ki ki el é ka risponsável di es ária ki é dibati, ki ne kondena tanbe, purki dibati é úniku manera di kumunikason susial alkansa na povu. En vez di fazedu dibati, ta podu algen na rua, ta dadu moku, ta dadu droga, ta prostituídu, ta podu mil skudu na bolsu, ta xixidu na rua, pamodi tudu kes algen la pa anda di un rua pa kel otu, di un zona pa kel otu, pa ten un dia ta anda, ô kuatu ora ta anda, ku múzika, e ta pupu, ten kuartu banhu, e ta xixi, ten kuartu banhu. Nhos responde-m, Abo ku poi 5000 algen na rua, ta kóre tras di Ulisses ku Janira, na undi ki es ta xixi? Nhos responde-m, na undi ki es ta pupu? Nhos responde-m, i ku rabulisu? Nhos responde-m, ha? I dispôs, bu ka ta obi ta papiadu, ka ten papiada, ka ten de dibati, purki dibati bu ta poi tudu, bu ta poi mpd, UCID, paicv, PTS, psd, PP. Bu ta pô-s tudu djuntu, kes kabesons ki konxe partidu, ki sabe kuzê ki planu di partidu ô prujetu ki es tene pa es ben dizenvolve, ô plataforma, ô u ki for, ki di partidus ki es ki é prizidenti, pa es ba papia tudu djuntu, pa kada un mostra se prupósta midjór pa bo disidi na kal di es ki bu ta skodje pa ba vota, nha jenti. Nhos sa ta ntende es dimenson? Agora ka ten keli, agora mo ku sabi go di partidu go keli guvernu li, kel guvernu di Ulisses li, kel guvernu li empobrisi menti i spiritu kabuverdianu. E transforma pai, e transforma dibati ileitural na poi algen na rua ku musika i paga 1000 skudu, 2 kontu, 3 kontu. É ilegal. Essa, na Constituição Cabo-Verdiana, que ela foi assaltado. Agora não vai. No bengo para diáspora. Nós hoje, algum presidente de partido bem diáspora, uma semana antes de campanha. Nós respondem. Europa, América, a nós ali na América, a nós ali na América. Nós recebe janeiro, há uma semana atrás de campanha, antes de campanha, uma semana, duas semanas antes, antes de um, antes de duas semanas de campanha, há quatro, já há 4 semanas, que 2 semanas antes de campanha, nós hoje Janira bem Merca, nós hoje Ulisses bem Merca, nós hoje Antônio Monteiro bem Merca, nós hoje Pi Amândio bem Merca, PTS com PSD, que nem existe esse catalado. Que é para nós terem noção. E dinheiro que tem. Aquele que é pessoas que não se está apoio do governo do país. Aquele que é situação. Agora não imagina. Partido de diáspora, hora que sei, Ki es ta ben faze un kanpanha, el ta ten un plataforma di kanpanha. Bu ten ki ten kel-li, kel-li pa PICV, mpd, UCID, PP. Pa nhos prende. Antis di bu faze un kanpanha, bu ta ten un plataforma pa kanpanha, ka plataforma pa plataforma ta signifika stratéjia. Un stratéjia ki é pa bu faze kanpanha. Modi ki bu ta kumesa? Si anos nu ta sta na diáspora, partidu ta sai di diáspora pa ba sta na Kabu Verdi, el ta ba rizidi ku sedi na Kabu Verdi, ten sedi na Kabu Verdi ki debe fika. Kel-la é primeru di tudu pa nhos sai, pa es ka ben papia pamodi partidu sedi na diáspora. Nau, el ten sedi na Kabu Verdi, ka el ten sedi na diáspora. Un, nu ten algen ta trabadja funsionáriu na Kabu Verdi ku tudu kondisons, nu ten funsionáriu ta trabadja li tanbe na Mérka i tanbe na Europa. E ten ki ta ten delegadus na kada lugar. Kuzê ki ta kontise? Kual é plataforma di kanpanha? Kel prizidenti di partidu, primeru ta kumesa na Kabu Verdi, e ta ben Amérika, e ta bai Europa, e ta bai Áfrika, dipôs e ta torna ba Kabu Verdi, dipôs e ta torna ben, e ta torna ripiti Europa, Amérika, Kabu, agora e ta ba fitxa agora la na Kabu Verdi. Pamodi ki e ta fitxa na Kabu Verdi? Kel é únika soluson. Nu pode disidi, un semana e ta sta na Kabu Verdi, kel otu semana e ten fitxa-l na Mérka, ó, kel la ta ben diskutidu, ta ben podu riba di mesa pa oia kual é milhor inpaktu. Pamodi dibati ta fazedu é na Kabu Verdi. Ma dibati Ulisses kaba kel des bes li. Pamodi óra ki partidu di diáspora sai pa 2026, ka ten komu podu fora di dibati. Anos é ka aí partido de diáspora, é ka Cláudio que podu pa rua. Partido de diáspora ka ta podu na rua. Partido de diáspora ka ta bate RTC pa podu na rua, não. Kel é impossível. É por isso que N ta fla nhos, kes partidos políticos dentro de Cabo Verde, es es ka tene nada di da ses fidju ki é povo de Cabo Verde. Pamodi es ka ten puder. Puder sta na dinheru, puder sta na intelektu, puder sta na liberdadi. I partidus dentru di Kabu Verdi diskriminadu. Ó, bu ta ba na un povu, bu ta bai na un koitadu, obi li, oia modi ki kuzas ta funsiona. Dja N ba ta tra kuza poku poku. Bu ta bai na un algen ki ka ta trabadja, ki ta bebe se grogu, ki ta fuma se padja, ki ta txera se kokaína, ki ta, ó ki ta da se pedra, ó prostituta, ó un algen ki ka ten idukason. Bu ta bai bu ta fala assim, vota na PTS. Ele ta fala, ok, PTS, PTS kuzê ki ten di la? PTS nada ka ten. A minha vota é na Janira ou na Ulisses. Es pode te fala António Monteiro, mas é na Janira ou na Ulisses. Bu ta bai na un rabidante, na un peixeira, ou na un, ou na un, na un condutor de carro, ou um lavador de carro, ou de iace, ou de táxi, ou, ou um, ou um agricultor, né? Na kal des ku ta vota? Ta vota na PTS, PP ou Não, mi ka ta vota nesse, es ka tem nada de da Cabo Verde. N ta vota na Janira ku na Ulisses. É sim ki menti di Cabo Verdeano, ma hora ki partido di diáspora sai, ta fladu assim, obi, partido di diáspora é sai. Partido di diáspora é partido di imigrante, é partido ki tene 10 mil imigrante pa ba invisti na Cabo Verde. Na tudo conselho. Ta organizado di cada conselho pa ba invisti na Cabo Verde. É ta vira e ta fala assim, Carlos, é ta vira e ta fala assim, pá, partidos de Cabo Verde, pá, e boa é besta. Oh, Carlos, Carlos Mendes, quem é que está ali tá, tá, tá praia? Nunca quer entrar naquele coisa ali. Na bu capacidade. É, e partidos é para Cabo Verde, Cabo Verdeano, não diáspora. Ok, abo já está bloqueado, abo nunca tinha tempo para bom. Kuzê que tá acontece? Nhos obi, gente. Já está bloqueado, já está bloqueado. Bo é um burro, quadrado, para. Bo é um duro, trata de outros assuntos, esse que está na bom nível. Ok, abo também já está bloqueado. Nhos obi, Dja sta Artur e sta blokiadu i kel otu kuze ki ta dja sta blokiadu ka nhos priokupa nau li nhos ki ta manda nhos ki ta manda nhos ki é di povu algen ta ba manda boka ma i nu ka meste es li obi kuze ki ta kontise abo logu nu ta fla sin nau i partidu di diaspora nu tene 100 10 mil fidjus kabuverdianu kel 10 mil é separadu mil pa kada konselhu pur izenplu komu Kada ilha ki digo, kada ilha, nu ten 10 ilha, 9 ilha habitadu, por exemplo, nu ta poi 10 mil, mil investidor na kada ilha, Cabo Verde ka ta pasa fomi mas. Artur esta blokiadu. Artur esta blokiadu, ka nhos fadiga nau. Nhos imajina li, 10 mil algen, 10. 1000 algen di diáspora na Europa, na, na, na Áfrika, na Europa, tanben kel ki sta na Senegal, ki sta na Angola, ki kabuverdianu ki sta na, na, na Áfrika i kabuverdianu ki sta na Amérika, pa nu djunta tudu organizadu ta ten un plataforma rijistadu ku banku, ku konsilheiru, ku, ku stratéjia di negósiu. Brava ta da ta muda, Fogu ta da ta muda, Maiu ta da ta muda, Santu Anton ta da ta muda, São Vicente, povu di São Vicente ki ta fla pamodi es é intilijenti. É so ku diáspora ki nhos ta bai entra dentu São Vicente pa nhos apoi trabadju, pa nhos nhos ganha dinheru i tanben pa povu pode kume del. Polítikus di Kabu Verdi, N odja un kuza ki Ulisses, MPD ku PSB é mesma koza. I tanbe un Cida é mesma koza. I kria ministériu di kuza. Kria ministériu di, mo ki es ta fla-l? Ministériu di Turismu. Anos nu meste ministériu di turismu? Anos nu meste algun kuza di, di, di modi ki nhos obi, nhos son sa ta sai, gentis. Nhos fla son sa sai. Nhos fla son sa sai pamodi N sta na un lugar redi é fraku. Son sa sai, son sa sai, nhos ba ta fla-m. Nhos imajina, diáspora ka meste muleta. Diáspora ka meste PICD ku MPD ku CID ku PP ku PTS. Pamodi es es ka ten nada di da. É nos ki ta poi dinheru na Kabu Verdi. É nos ki ta poi kondisons na família, nos ta poi kumida na mesa. PICB ka ta poi, MPD ka ta poi, UCID ka ta poi, PP ka ta poi, PTS ka ta poi, PSD ka ta poi. Modi ki é es ki ta ben kria-nu kondisons pa no na Kabu Verdi? Gentis, é kuza di dodó. Es ki meste-nu, é ka nos ki meste-s. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi kuzê ki N fla nhos? Ki meste-nu, ki meste-nu é partidus na Kabu Verdi ki meste diáspura. É ka diáspura ki meste-s. Pamodi si ninhun imigranti ka ba Kabu Verdi, ka manda dinheru, é morti dentu di Kabu Verdi. É kel-li, é kel-li sta ikuvokadu. É kel-li ki nos, é kel-li ki nos imigranti nu ka tene na kabésa. Pur isu ki es partidu li ki sa ta ben sai, es partidu li ki sa ta ben sai, é pa ben empower imigranti. Ó ki mi bu da-m puder, nha mai, nha fidju, nha irmon, nha primu, nha subrinhu, nha amigus, nhas vizinhus, nhas kunhisidu ta sai di mizéria. Pamodi, por enkuantu bu sa ta da empower pa xinês, pa italianu, pa purtugês, pa islandês, pa kel otu, pa kel otu, pa kel otu, povu sa ta móre di fómi, ma nos ka ta dexa-s móre. Agora, nu imajina, tudu investimentu, tudu, nhos konpartilha pamodi nhos da like na live, na live, pamodi kel é kuzas inpurtanti ki ta labanta povu di Kabu, ki ta labanta bu família. Nhos odja un kuza li, modi ki abo bu ta, bu ta, bu ta da, bu ta da, bu ta empower stranjeru ki ta ba kontrola-u bu país i nos imigrantis ta ba alimenta ku nos família. Não, anos nu ka kre alimenta nos família, anos nu kre leba fábrika, barku di peska, kuzas pa agrikultura, enprezas pa invisti. Nu kre leba pa povu pode ten trabadju pa ka pidi dinheru más. Pa nha irmon ka sa pidi ningen dinheru más. Pa nha primu ka sa pidi ningen dinheru más. Pa kel algen ki nu ka konxe, ki sta na mizéria, pa se, pa nova jerason ten trabadju. Nha jenti, é kel-li ki é partidu di diáspora. Partidu di diáspora ta ben dizenvolve un prugrama. Un dia un Cláudio papia sobri un grandi asnera, el ka ntende interpretason di na Líbia. Kriadu un prugrama na Líbia, na Líbia, ma na Libéria, ki é pa rigrésu di liberianus ô di afrikanus. Ma kes gentis, anos é un povu ki vive na armonia. Ka ten nun kabuverdianu ki ta ba invisti na Kabu Verdi ki é pa larga se mai ku se pai, pa larga se irmon na mizéria. Ka ten nun imigranti ki ta dexa se amigu ki el konxe di infansia pa el ba abri un enpreza pa un se amigu ki es brinka djuntu, djuga karanbola, djuga bola, subi papagaiu, faze kastelu, ba mar, faze tudu kes kuzas djuntu. Pa mi, N ba abri un enpreza, pur izénplu, ki N sta meste 100 algen pa trabadja ku mi na nha enpreza, pa kel koitadu ki é nha amigu. Ki N konxe, N konxe se kaza, N konxe se mai, N konxe se família, N konxe, N sabe ken el é, ke nu troká sonhu kantu N sta na Kabu Verdi, ma mi N sai el é ka sai. Pa el bai pa la fla-m, Alex, vida sta difísil, N ka tene trabadju. Dja N obi fladu ki bu sta ta ben abri un enpreza li, ki é pur izénplu di un enpreza di di artizanatu, loja di artizanatu, pur izénplu, ku skóla ki ta nprega, pur izénplu, xa N poi 50 algen. El ta fla, Alex, bu sabe ki N ten abilidadi. Nu faze karu lata djuntu. Bu konxe-m désdi mininu, má mi nha vida sta difísil. N sta meste trabadju pa N djuda, pa N pode kria nhas fidju. Nha djenti, ami nen entrivista N ka ta faze-l. Mi dja nen N ka ta manda-l a faze entrivista. Nen N ka ten ki ba kualifika-l. Pamodi el sta na nha kurason. É parti di nha pesoa. É nha spiritu. É algen ki nu vive djuntu, é nha irmon, é nha jémiu di sonhu. Nu ten omemu rialidadi pa N dexa-l sen trabadju. Ma óra ki un xinês, un fransês, un italianu ba abri un invistimentu, pur kazu di sal i Bovista, kuzê ki nhos ta odja? Enpregadus di sal i di Bovista, maioria ta mora na kaza di lata. Es ta trabadja na otel di 5 strela Otu ki é ti di 7 strela. É na resorts di tamanhu ki ta bera mar ki bu ta bu ta ba kes hotéis, bu ta ba kes resorts. Ora ki bu entra dentru di kes resort, bu ta pensa bu bu ka ta pensa bu sta na Kabu Verdi. Bu ta pensa bu sta na stranjeru. Ma ora ki kes algen ba trabadja, es ta txiga stranjeru. Ma ora ki kes algen sai di trabadju, es ta ba entra dentru di baraka. Ora ki es entra dentru di baraka, la ka ten kuartu banhu. Es ta pupu na lata, es ta xixi na lata, es ta toma banhu, pamodi la ta kobadu txon, ta podu un lata pa agu ku toma banhu, pa podi agu entra dentru di kel di kel baldi, pamodi ka ten fosa i txon é só lobu. Si agu fika la i ka ta penetra, pamodi di un metru i tal bu ka podi koba mas, bu ten ki drain, bu ten ki seka terenu pa bu podi fazi un fosa si bu kre fazi la. Ma é só algen ki ten dinheru, es nen kaza é di papelon, kaza é di madera, kaza é di xapa di bidon. Kaza ka ten kondisons, ka ten lus, ka ten agu, ka ten saneamentu, ka ten rua, é, é pegadu ku konpanheru. Kes algen ta trabadja ku na hotel di 7 strela, di 5 strela, na resort ki turista sta ben. Si bu panha tudu turista, bu leba pa baraka, bu fla si, li, nhos odja un kuza li, ami N studa ekoturismu, N ta, N ta bai ku, ku, por exemplo, ku 1000 turista pa baraka. Ora ki nu sta ta vizita, sta vizita, fala, oh, kau é pobre, it's very poor place, this, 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 this. Na fin di tudu kuza ki nu ka papia, kes fala assim, e ai, muito triste, pamodi nu ta sta ben stadu na kel ladu la, kel ladu li, assim. N ta vira, N ta faz última palavra. Nhos sabe ki kel algen ki ta faze nhos kumida, ki ta faze nhos kama, ki ta limpa kau, ki ta poi nhos água na kopu, ki ta bende nhos, ki ta sta na bar, ta sirvi nhos na resepson, kes algen li ta mora li. Es ta da medu. Modi? Kes funsionáriu ki nu odja déntu di otéis ta mora li, é li ki é ses kaza. Dja prubléma ta ten. Má i dipôs, déntu di otel, kes funsionáriu ki sta ta mora na baraka, ki ta sta trabadja na otel, ta faze prostituison déntu di otel pa es pode ten ganha pon. Nhos sa ta ntende? Kes funsionáriu ki ta trabadja na otel, ki ta ben pa kuza dentru di otel, es ten un redi di prostituison dentru di otel, ki é informason ki N debe na Bovista. Mininas ta deta ku stranjeru, pamodi un stranjeru ta paga, pur izenplu, 200 euro. Un minina ta trabadja na otel, si kre ten se maridu na kaza. Se maridu ka ta sabe, el sta na trabadju la na otel, ningen ka ta sabe. Don i supervisor italianu, italianu nhos sabe es é modi. Europeus é branku e inteligenti. El ta bai ta fla si, oli, i e sta na resepson. El ta bai ta fla si, ele i kel sinhor fla, agora kel jovem li kaba ta bai, por exemplo, ta bai un homi, un gajo bazofu, novu, pan di dinheru, ku bon físiku, ó, si kre ka ten físiku, si kre ka bazofu, mas ten dinheru. El ta bai ta fla si, el da, el fla el ta dau 300 euro pa el deta ku bo un noti na hotel ora ku el trabadja. N ta fazeu skala. Ki bu ta ben, bu ta ba retu se kuartu, bu ta deta kel kel un noti, bu ten 300 euro. Kel mininu ta txiga ta toma, nen ka ta fla na kasa. Nhos sa ta odja un situason ki nos pulitiku poi nos povu nel? Nhos sa ta odja? Kel-la ki é turismu? Ki maridu na kaza detadu ku mininu, mudjer dentu di otel ta ba trabadja 8 ora di trabadju, dispos ta deta. Un noti interu ku mari ku ku po ta fla di extra mo sa fika la pa trabadja mas la i sa ta deta ku omi ki nen e ka konxi nen e ka sabi nen si e konxi pa dal 300 euro pamodi e ta mora na baraka e jenti e li diaspora ka kre kili e tristi ami n forma na ekoturismu modi ki artistas di Cabo Verde tudu ta sta na mizeria. Pamodi ki artistas di Cabo Verde tudu ta sta na miséria? Nu ten grandis múzikus, nu ten grandis artizons, nu ten grandis pintores, grandis skultores. Pamodi ki es ta vive na miséria? Artista ka pode vive na miséria, nha gente. Bu ta atxa senegaleses, bu ta atxa nigerianu, bu ta atxa guineense, dja toma tudu merkadu di turismu dentu di Sal i Boavista. Tudu loja so di ses. Gosi ti europeu tene ses loja. Xinês sa ta bende artezanatu di Kabu Verdi fetu na Xina. Então eu ta atxa tartaruga, eu ta atxa monti kuzas di Kabu Verdi fetu na Xina ku produtus tóksiku. Ki é ka produtus natural, é ka di pedra di vulkon, é ka di pedra di Kabu Verdi, é ka di árvore di Kabu Verdi, é ka tron, é ka nada, é ka di areia di Kabu Verdi, é ka nada, tudu ben di Xina, tudu é un lixu. Plataforma Xa N tirmina vídeo pamodi N sta na fin. I kel debate ki ka foi fetu di reprezentantis di kada partidu, kel últimu debate pa fitxaba kanpanha eleitoral, isu dimostra ki Kabu Verdi é ka dimokrátiku. É di pensar. N kre odja kenha ki é di direitu, jornalistas ou analistas ou advogados ou juízes ou CNE ou creche ou un karker algen instituison ki pode pronúnsia sobri es asuntu. Úniku país na mundu atualmenti ki é dimokrátiku, duranti 30 anu di dimokrasia nunka nu odjaba kel-li. Últimu dia di kanpanha ka ta fazedu dibati. El es ta odja es vídiu li, si es ka faze dibati, Si es ka faze dibati, Kabu Verdi é un di kes país más kuruptu du mundu. Si Ulisses, si RTC, si Ulisses Correia Silva, Abraão Vicente ka faze un nota pa retifika dibati eleitoral ki pode ser gosi li, oji é kinta-fera, manhan é sexta-fera, últimu dia. Si nhos ka faze-l, N ta konvida pa un monti di algen ka ba vota, kes algen ki sta na, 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 na dúvida. Ô nhos ba vota na partidu di opozison. N ta pidi kada un di nhos, N fla N ka ta faze kanpanha, si ka fazedu dibati pa nu, nos na diáspora, kel-li mi ki sa ta faze pa imigranti, nos imigranti ki sta na diáspora, si ka fazedu dibati, si ka fazedu dibati, es últimu dibati li, tudu algen ki staba ô konfuzu, nhos vota na partidu di opozison, na paicv, ô cid, ô pts, ô psd. Ka nhos vota na es guvernu. Si bo ki é emigranti, ki ki ta manda na dibati é guvernu. É guvernu ki ta disidi si ta ten ô ka ta ten dibati. Pamodi es ki ten ministru di kumunikason susial ki é Abraão Vicente. Si ka fazedu dibati, tudu kabuverdianu nhos djunta moku imigranti. Pamodi anos nu ka ta oi dibati, anos nu ka sabe. Abo moku ta konxe, moku ta sabe. Bo ta oi so algen na rua ta podu na Facebook, monti di algen di kamisa burmedju, monti di algen di kamisa amarelu, monti. É pamodi es guvernu li ka kre pa nu sabe pa nu obi kual e melhor planu pa Kabu Verdi, tantu di mpd, di UCID, di PP, di PTS, di PAICV. Es ka kre pa nu sabe, pa nu ka ta mora la. É mas un bes, kel debati li afasta-nu mas di Kabu Verdi. Debati eleitoral afasta-nu di Kabu Verdi. Si ka ovi debati eleitoral, signifika para alen di nu ka tene kondisons na Kabu Verdi, ma nu ta fika ku un prublema ki é gravi, nu ta fika sen konhisimentu di planu i plataforma di partidu. Modi ki abo bu ta ba vota, bo bu ka sabe plataforma di un partidu, bo bu ka sabe planu di un partidu? Ah, nhos responde-m. Modi ki abo bu ta ba vota na un partidu si abo bu ka obi nen Janira, nen Ulisses, nen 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 António Monteiro, nen i, i, nen i Amândio, nen i Cláudio, nen Rui Alen ta papia sobri kuzê ki abo bu sta vota na el? Pur isu ki N ta konvida kada un di nhos imigranti, tudu nhos ki sta li na live, nhos konpartilha es live. Di fundu di nha kurason, N ta pidi nhos un kuza, tudu algen, si ka fazedu dibati di i parlamentar, kel ultimu dibati na undi ta sta tudu partidu pulitiku, nhos vota tudu na opuzison, kore ku es guvernu. Pamodi es guvernu ka kre dexa-nu sabe situason i plataforma di un partidu. Tudu nhos ki sta li sin, N ta torna ripiti kada un di nhos, N fla ki N ka ta faze kanpanha, mas kel-li dja ultrapasa nos puder. Nton, komu é guvernu di mpd di Ulisses Correia Silva, el ki ta disidi si ta ten kanpa, ta fazedu, ta fazedu i, i, i dibati ileitorais, ki é dibati di reprezentantis di partidu, é úniku ki ta disidi pa ten dibati é Ulisses Correia Silva. Si el fla ta ten dibati, ta ten dibati. El ta manda un nota pa, pa RTC, pa el, el ki é primeiro-ministro, el ta fla, bom, manda un nota, nu ten dibati manhan, X hora, tudu imigranti pa xinta na tilivizon pa odja, na, na, ta fazedu diretu, pa nos nu sta konektadu ku Kabu Verdi. Mas un bes, es guvernu afasta-nu di futuru di planu di kunhisimentu, di sabedoria, di u ki pode leba Kabu Verdi pa frenti, pa nu skodje i pa nu vota. Mas un bes nu foi fora i anos nu foi un fidju abandonadu pa es guvernu. É un asasinu di sonhu di kabuverdianu. Ulisses Correia Silva si ka toma es midida, tudu algen vota na otu partidu. Tudu emigranti nu djunta, nhos konpartilha es live. Manhan tu torna fazi mas un live kurtu sobri so es asuntu. Si ka fazedu dibati leitural, nu ka ta vota na es guvernu. Abo mo ku ta vota si bu ka konxe? Abo modi ki bu ta vota na bu pai si bu ka konxe bu pai? Ah? Modi ku ta vota na bu mai si bu ka konxe bu mai? Nhos responde. Modi ku ta ser Benfica se bu ka konxe Benfica? Modi ku ta ser Porto se bu ka konxe Porto? Bu ten ki el ta juga. Bu ten ki ta ki jugador ki ten. Bu ten ki ta odja tudu kuza pa ser kel time ka pa el juga pa el ganha. Nton é un kuza muito importante ki N ta fla nhos, muito importante. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Tudu algen ki sta li na live. Tudu nhos, sta un monti di algen li. Na Amérika ta, ki, ki vota, ki votaba foi 4 mil i tal, 4 mil i tal algen. Kel 4 mil i tal algen, resensiamentu fazedu, tudu algen ki sta na Europa tanbe vota na Europa, ki vota ki é 16, 16 ou 8 mil ou kuzê algen. I, i tudu nhos ki resensia atual, nhos konpartilha es live li pa bai más lonji. Manhan ta faze un spesifikamenti pa kel-li. Si ka fazedu dibati pamodi guvernu di Kabu Verdi ka kre pa nos nu sta na Kabu Verdi. Nu vota tudu na opozison, nu tra-l prósimu legislativa ta ten dibati, ta ten tudu kuza kontroladu. Pamodi si nu poi es guvernu li akredita pamodi nu podi ba bo di rotxa. Si es guvernu li ka, si Ulisses ka da un nota, si Ulisses ka sina un dukumentu na undi ki e ta abri pa ten so dibati eleitoral, e un ora o duas ora di dibati, Ulisses. E duas ora na tilivizon di dibati, e ka nada di otu mundu. Ka ta podu algen na rua ta anda, bu ka munta iati, bu ka luga iati, bu ka viaja. Kel-la é na tilivizon, na praia ki bu ta xinta, ki nhos tudu ta sakedu pa duas ora pa pa nos imigranti obi di nos familia, di kuzê ki nhos tene pa da pa nu sai na kasa ki nu ta vota. Si Ulisses Correia korta es li, si Abraão Vicente ka faze un nota pa kel-li, tudu algen li na live, nhos konpartilha, nu faze mas un kanpanha oji, ta fazedu otu live, manhan ta fazedu otu live sobri es asuntu li, ki nu ta pidi dizimola pa ten i pa ten i dibati parlamentar. Si ka ten dibati parlamentar, dizimola, pamodi nu kre sabe plataforma. Si ka fazedu, é pamodi es guvernu li ten ki sai. Tudu algen ten ki vota na, na, na opozison. N ka nporta ki opozison ki nhos ta vota nel. N ta dizeja nhos tudu bon dia, muitu bo tardi, muitu bo noiti. Nhos konpartilha es live li o másimu pusível. Dibati ou vota na opozison. Bravo. Nhos oi li. Dibati, nhos faze teste. Nhos faze un post na Facebook, tudu algen skrebe, dibati ou vota na opozison. Kel-li ki ami N sta ben faze dispos des live. Thank you kada un di nhos. Bon dia, bo tardi, bo noiti. Thank you, thank you. Thank you. Nhos obi, tudu algen faze post. Ou dibati ou votu na opozison. Kel-li, dibati ou votu na opozison. Tudu nhos, nhos skrebe na nhos pájina, nhos faze un post, dibati ou vota na opozison. Ok? Thank you, thank you.